Dai ni gaw KBC Europe ginwang amu madu hte hkrum shaga jahta lam hpe e, anhte galaw mat wa na re. Shawng nnan amu madu hku na, shawng nnan shachyen shaga e nta masha ni hte hpawn, anhte amyu ru sai, naw shachyen ya rit. Chyeju grai kaba sai. Ya na zawn rai, anhte KBC Europe ginwang kaw nna, ndai KBC ginjaw ngu na gyit hkrai hte wa hkrum shaga lu majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Ngai gaw, nye a shaga mying gaw Bum Du nga ai rai nga ai. Rai nna, amyu gaw Sabaw, Udi chyang maja ni anhte rai ga ai. Ya ngai gaw dinghku hte rai nna, kashu kasha gaw an rai n lu shi ga ai. Ngai gaw ya Denmark mungdan kaw e shanu nga ga ai re. Nye a dai daw buga gaw Manmaw de na rai nga ai re. Ya ndai Europe mungdan de e, ndai Jinghpaw ni gara ten hkan na e, ndai Jinghpaw ni nga pra, nga hpang wa ai kun, ndai hpe chyeju hte naw tsun dan ya rit. Anhte Europe maga de gaw, Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni du nga ai gaw, ntsa lam anhte maram yu yang e, 50, 60 jan ning daram gaw rai na sai, ngu na ndai gaw ntsa lam maram lu hku rai nga. Rai timung, ya dai ni anhte KBC hpung masha ni ndai Europe de nga ai mungdan ni de e malawng maga du sa wa ai gaw, 2005 ning kaw na rai nga. Ya ndai 2005 ning kaw na, Malaysia kaw na shang wa ai malawng maga re ai, rai na nkau mi gaw i ndai anhte a kanu mungdan kaw na ading tawk du sa wa ai ni, ndai hku na malawng maga 2005 ning kaw na du sa wa hpe mu mada hku re. Ndai 2005 ning kaw na she anhte Htawra de e KBC hpung masha ni mung law law du wa re majaw, dai kaw langai hte langai anhte matut mahkai hkat e, langai hte langai gara kaw nga ai ngu ndai ni hpe jawm jahkrup la rai na, 2012 ning, 13 ning ngu ga le, ndai daram kaw na she anhte KBC a buga hpung hku na shawng nnan Denmark mungdan kaw e tsap hpang wa rai, dai hpang kaw na gaw anhte i ndai Germany zawn re ai ni, Netherlands zawn re ai ni, Norway zawn re ai ni, Sweden, Czech Republic, Romania, ndai zawn re ai, ndai mungdan ni de e, KBC hpung masha ni jam bra let e buga hpung ni hpe mung gaw de wa re hpe e, ndai hku kadun ai hku na mu mada lu hku re. Ra gaw, ndai Europe dan de e, Europe dan de ndai mungdan gade hkan ndai Jinghpaw Wunpawng sha ni nga kun, ndai hpe ma e ntsa lam chyeju hte naw tsun dan ya rit. Ya anhte Europe de gaw, Denmark kaw anhte Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni nga ai, anhte a KBC buga hpung mung nga ai. Rai na, Germany kaw mung dai hte maren sha rai nga, Netherlands kaw mung dai hte maren, Norway, Sweden, Czech Republic i, Romania, ndai mungdan sanit kaw gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni hte e, KBC hpung masha ni malawng maga du shanu nga hpe anhte mu mada lu ai. Rai timung, ya ndai UK hkan e mung anhte Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni law law nga ai, anhte KBC hpung masha ni mung law law nga ai. Ndai mungdan matsat kaw e gaw, anhte i Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni malawng maga du tsup let e, dai mungdan ni hkan shanu shingbyi rai na, nkau mi gaw dai mungdan kaw nna mungchying masha ni mung byin mat wa rai na, ndai mungdan ni hta e jam bra du nga ga ai ngu, ntsa lam dai hku mu mada lu hku re law sha. Grai kabu sai. Rai gaw, ndai Europe ginwang e manu mana grai tsan ai shara gaw e, anhte Europe KBC ginwang hpa majaw hpaw ra wa ai, bai na yaw shada lam e ndai hpe chyeju hte tsun dan ya rit. Masa. Ya ndai gaw anhte Europe de e du mat wa ai a madung anhte gaw, yaw shada lam ngu hta e gaw, dai ni ya anhte hpung masha ni n tai n mai, naw, buga hpung ni mung n-gun grai wa ja hkra re, n nga ai rai timung, dai ni anhte ndai zawn e KBC a ginwang langai hku na tsap sa wa ga ngu anhte bawng ban jahta ai ahkying aten hta e, madung gaw ndai gaw Karai Kasang galaw ai magam bungli re ngu hpe anhte mu mada lu hku re. Karai Kasang n shabyin yang gaw, anhte hpung masha ni sha galaw da ai gaw, hpa n re hpe anhte wa mu mada hku rai nga. Karai Kasang gaw ndai anhte Europe de e du mat wa ni sha n-ga, maigan de du mat wa sai, anhte ni hpe e, shi a yaw shada lam e, shi a yaw shada lam nga ai. Shi hta e anhte Jinghpaw Wunpawng myu masha ni a shawng lam hta e kaning rai byin wa na ngu ai Karai Kasang a plan, dai kata kaw she anhte gaw dai ni dai mungdan de du sa wa let e, ginwang ni hpe mung hpaw wa ra ai lam hpe e mu mada lu hku rai nga. Rai timung, ya ndai gaw e, Karai Kasang a yaw shada lam gaw grau dam lada na, grau law dam ai la. Anhte ya Anhte woi awn ai ni, kaji kajaw, anhte mu mada ai, anhte a ningmu hpe i tsun dan ga nga jang gaw, ginwang hpaw wa ra ai lam gaw, ya dai ni anhte Europe zawn re de e du mat wa ai, dai sha n ga laga mungdan de du mat wa ai ahkying aten hta e, anhte gaw dam mat wa ai ni n tai na matu, abaw ngu na i ngang masha amyu ni a lapran kaw tsat na mat mat wa ai ni anhte n tai na matu, rai na she, anhte a tsawm htap la ai, manu dan ai, anhte a makam hkringhtawng i, KBC a makam hkringhtawng ni hpe mung n shamat kau na matu, rai na she, kanu n lu ai kasha ni zawn e, yawn hkyen gari let e anhte maigan hkan e n nga hkawm mat wa na matu, hta sha n ga ya dai ni anhte gaw, KBC gaw hkum dingnum sasana ngu nna anhte shawng lam de e anhte htawt sit nga ai ahkying aten hta e, anhte hta e htunghking le i, anhte a tsawm htap la ai htunghking maka kumla, anhte a pu hpun mawn sumli ndai zawn re ni hpe mung anhte gaw, anhte sha chye da, anhte sha kyem da hku n re sha, ya kaba wa na, anhte a shawng lam na, anhte a ma ni, ramma ni hpe mung ndai ni hpe i ginlen ya, rai nna, anhte Jinghpaw Wunpawng myu masha ni hte seng ai yawng le i, ndai ni hpe i ginlen ya na matu, mat mat ai masha ni n byin na matu gaw, dai ni anhte KBC buga hpung kata kaw na woi awn ra nga ai ngu. KBC buga hpung ngu na anhte tsun ai shaloi gaw, KBC buga hpung ni anhte Europe de law wa shaloi gaw, ginwang hku na anhte bungli galaw yang gaw, masan grau sa na bungli lu galaw ai. Ndai zawn re ai, anhte a ningmu ni a majaw, ya dai ni anhte Europe dan de rai timung, ginwang langai hku na tsap wa ra ai ngu hpe, anhte a ningmu gaw ndai ram re hku nga rai timung, mi nna ni tsun ai hte maren, Karai Kasang a yaw shada lam gaw grau na grau kaba ai, ndai hpe e mu mada hku re. Yang gaw, 32 lang na KBC kasa hpawng hta, anhte Europe KBC ginwang ngu na hpaw shabawn dat sai hku rai nga. Yang gaw, ja ha za hkrat gyeng ka 11, 2020 ning hta, KBC hku, KBC ginjaw hku na gaw anhte Europe ginwang, Europe KBC ginwang ngu na hpaw shabawn dat sai hku rai nga. Dai gaw shawa masha law law mung grai blessing, ngu ga blessing mung grai jaw dat re hku rai nga. Ndai a ntsa hta amu madu langai mi hku na hkam sha lam hpe naw, shawa ni hpe naw tsun dan ya rit. Ya anhte Europe de i, mi sha tsun ai hte maren, anhte KBC hpung masha ni 2013, 14 i, ndai kaw na du shang mat wa ai shaloi, anhte KBC Europe buga hpung ni rai n lu gawde shi ai, anhte hta e ginwang ni rai n nga shi ai ahkying aten hta e, anhte kaw e ndai anhte a sara kaba ni i, sara kaba Ja Gun ni, sara kaba Doctor Samson ni, rai na ya na, KBC ginjaw amu madu sara Hpaw Yawng Tu Mai ni, KBC USA ginwang amu madu Reverend Tu Re Zau Hkawng ni, shanhte sa du ai ahkying aten hta shanhte tsun shaga ai lam, shanhte hta ndai, abaw ngu na i nga yang e, anhte hpe tsun ai hta le i, anhte hpe e tsun sharin ai ngu na i, lam woi ai, ndai ni hta shanhte tsun shaga ai gaw e, ya nanhte Europe de du mat wa ai ahkying aten hta rai timung, karen kari rai na shum nga mu. Anhte gaw kanu lu ai amyu ni anhte rai nga ga ai, anhte gaw mungdaw mungdan anhte lu ai ni anhte rai nga ga ai. Dai re ai majaw, anhte a kanu lu ai re ai majaw, kanu hte anhte sha atsawm mahku mara matut mahkai rai nna, anhte galaw sa wa ga, nga nna anhte hpe n-gun jaw ai e, anhte hpe gara ga mi du mat wa timung, aye aya mung n byin ga, ngu nna ndai zawn e n-gun sa jaw ai. Ndai zawn re shaloi, anhte dai kaw nga nga ai ni mung, byin tim, n byin tim, tai tim, n tai timung, anhte ndai zawn e ginwang ngu na woi galaw wa shaloi, KBC ginjaw gaw mi sha, sara tsun ai hte maren, anhte 32 lang na i kasa hpawng hta e, anhte byin na, anhte hkum tsup na, anhte tai na, anhte hpe ginwang jaw ai, ngu anhte gaw dai hku n mu na, byin tim, n byin tim, tai tim, n tai timung, anhte kanu gaw tinang a kasha hpe i tsawra let di, kaning re ga de du mat wa timung, lata gindun woi la ai, ndai zawn re ya majaw, ya dai ni anhte Europe ginwang ngu nna, anhte KBC ginjaw kaw na masat ya ahkying aten hta, anhte gaw grai kabu i, myit masin hta grai kabu ai, anhte shaning na na ning, maigan de chyam pra mat wa rai tim, ya dai ni gaw anhte ginwang ngu nna KBC ginjaw kaw na masat la sai hte maren, kabu gara hte i anhte kashu kasha ni yawng, kanu langai kaw bai i wa hkrum tsup let i, magam bungli galaw ai ten hta rai timung, grau nna masan sa ai kaw na anhte mai galaw mat wa ai. Ndai masa lam ni hpe wa mu re shaloi gaw, anhte Europe dan de e nga nga ai, anhte hkalup hpung masha ni hte e ya anhte woi awn nga ai ni yawng gaw, nachying wa anhte KBC ginjaw hpe mung grai chyeju dum ai, anhte hpe ginwang langai kaw na masat la ai majaw, hta sha n-ga na, buga hpung shagu kaw na du sa nga ai kasa ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai. Ya dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung, hpung masha ni yawng hpe rai timung, anhte hpe ndai zawn re na lata gindun la ai, ahkaw ahkang jaw ya i, ning re majaw, anhte nachying wa chyeju dum grai kabu nga ai lam tsun mayu re law, sara. Rawng gaw, ya amu madu tsun mat wa hpe madat dat yawng gaw, ngai byin naw ye gai rai na, n shung si hpri nga e, manu mana hkam sha hku rai nga, rawng gaw, ndai mungdan shinggan de nga mat wa ni hte htam gaw, gade ram hkam sha na ngu i, ndai ga si ntsa hta gai hkam sha hku rai nga, rawng gaw, ya ndai ginwang nnan mung rai sai, rawng gaw, ya hpang jahtum hku na i, mungdan shara shagu hte chyam bra taw nga ai, myu Wunpawng sha ni, KBC hpung masha sha nna i, myu Wunpawng sha ni yawng hpe htet shana dat mayu ai lam nga yang chyeju dai naw, htet shana ya rit. Chyeju kaba sai. Ya anhte mungdan kata kaw nna, tinang a kanu mungdan kaw nna, mungkan hproi hkra, anhte Wunpawng amyu masha ni i, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni chyam bra mat wa ai ahkying aten hta e, anhte hta e n byin mai ai maka kumla gaw, anhte ni ndai dam mat wa ni, anhte n byin ga, anhte i, ayai aya dumru dumra rai na byin mat wa ai ni, dai ni anhte n tai ga, dai ni anhte ndai lam gaw n tsap ga, mungkan ting hta anhte ni chyam bra mat wa na, mungkan hproi hkra anhte ni chyam bra mat wa ai ahkying aten hta, anhte gaw galoi rai timung i, Karai Kasang a makam hkringhtawng hta e, anhte wenyi hkrat sum ai ni n byin n tai hkra, anhte a kashu kasha ni rai timung, wenyi hta e n hkrat sum ai sha galu kaba wa na matu, dai ni anhte tinang a htunghking hpe mung n malap ga, tinang a laili laika hpe mung n malap ai sha, tinang a makam hkringhtawng hpe mung n malap ai sha, ndai hku nna anhte sa wa let di, anhte du ai shara kaw e, mungkan a jum i, mungkan a nhtoi mung anhte tai ai masa lam hku nna, anhte gaw dam lada ai hku nna, Karai Kasang shaman ya ai ngu ai masa lam de matu anhte sa wa ga ngu na tsun mayu hku re. Rai na, mi sha tsun ai hte maren anhte dumru dumra ayai aya rai dam mat wa ai masha amyu ni a lapran gaw anhte kachyi masha sa nga na, sa tsat na i, dai ni law ai ni a lapran hta kachyi masha sa tsat na, masha ni a amyu tai mat wa, masha ni a ga sha shaga mat wa ai, ndai hku n re ai sha, anhte gaw rawt jat galu kaba wa nna, mungkan hproi hkra anhte Jinghpaw Wunpawng myu masha ni chyam bra mat wa na, tinang du ai shara kaw e shakut shaja let di, dai tinang du ai mungdan na, mungdan madu ni hpe mung anhte hkungga lara let di, grau nna gaw ya dai ni anhte kanu mungdan hpe e pawn ba na matu, kanu KBC hpe e anhte karum shingtau na matu, ndai masa lam hku anhte gaw sa wa ga ngu na mu mada lu hku re. Rai na, ya anhte ndai KBC Europe ginwang ngu nna, ya anhte KBC ginjaw kaw nna, lema wa sai, 32 lang na kasa hpawng kaw e, tai daw dat ya sai, tai daw dat ya shaman chyeju jaw rai nna, ginwang langai mi hkam la lu sai majaw, ya anhte shawng nnan lang na, langai lang na, KBC Europe hpung shawa zuphpawng, ginwang hpung shawa zuphpawng hpe gaw anhte Denmark mungdan hta e, July shata 13 kaw na 19 du hkra anhte galaw na matu anhte dawdan let e, ndai ra nga ai arung arai hte e, ndai e anhte a galaw na shara ni mung, dum nta ni mung yawng anhte ni lajang da saga ai, ngu nna mung tsawra ai kanu kawa hpung masha yawng hpe e htet shana dat mayu hku re. Buga kata kaw na, kanu mungdan kaw na anhte a hpujawng hpupa ni mi rai n rai, manu manang ni yawng lai i, buga hpung masha ni yawng, anhte maigan de chyam bra mat wa ni yawng rai timung, anhte kaw e sa du wa marit, ngu na, anhte hpe mung hpaji sa jaw la marit, sa du pawn ba la marit, ngu na, tsawra hkungga ai nu wa hpung masha yawng hpe e htet shana dat mayu lam mung re hku re law. Chyeju kaba sai. Rawng gaw, ndai Europe ginwang gaw, ya KBC a hpang jahtum ngu na e, ndai ahkying ten du hkra rawng gaw, hpang jahtum ngu na ginwang nnan langai mi rai nga ai. Europe ginwang hpe mung Karai Kasang matut na shaman ya nga u ga, ndai video clip san htai lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe mung grai chyeju kaba sai. Karai Kasang matut na lam woi shaman chyeju jaw nga u ga law.